nie dadzą, to odejdziemy i będziemy rozmaszali, że tu sądcy nic nie dali. Hej nam kolęda, hej nam kolęda. I będziemy rozmaszali, że tu sądcy nic nie dali. Hej nam kolęda, hej nam kolęda. Oto wiej z ostatniej chwili. Posłuchajcie, moi mili. Posłuchajcie, starzy, młodzi. W Betlejem się król narodził. Choć w ubogiej szopie leży, kto żyw? Z hołdem doń wierzy. O pasterze i królowie, mędrcy świata monarchowie, ludzie, ludzie, patrzcie, jakie cuda w budzie. Stara szopa słomą kryta, na nią gwiazda dziecię wita. Na to dziecię my czekali. Ono świat całutki zbawi. Hej, radosna dziś nowina. Na sianie leży dziecina. Betlejemie, król na sianie. Król na sianie? Czysta kpina. Czy to król, czy to dziecina? Motłoch głupi, głupstwa bredzi. Jak jest król, król, co na tronie siedzi. Złoty tron, na nim poduchy, baldachimy, miękkie puchy. Król wypadł, tak to siedzi sobie, a nie siano i sitowie. Ciężki jest żywot Heroda. Wszędzie zdrajcy, służba droga. Każdy pragnie abdykacji, chcą tej tam demokracji. Nie pozwolę! Jestem królem, władcą świata i w ogóle. To na drodze mej dziś stanie, srogą karę wnet dostanie. Wranży czarciej, ciężkie dni, od duszyczki płacą. Nie chcę już harować dłużej. Chcę być na emeryturze. Lecz Belzebub, typ fatalny, podniósł wiek emerytalny. Tyram dalej w czoła pocie, by nie pójść na bezrobocie. Jedną tylko mam nadzieję, kiedy nowy wiatr zawieje, może złe się wnet odwróci i Belzebuba stąd wyrzuci. W Betlejemie dziś nowina, bo jakaś panna porodziła syna. Też mi konkurencja wielka, toż on mały, ty ciusiuni, jak muszelka. A ja wielki, potężny, bogaty. Mam złoto, klejnoty, drogocenne szaty. Za mną wojsko zbrojne w ciężkie zbroje. Nikogo, nikogo się nie boję. I diabła też się nie boję. Połamałeś mnie, król drogi. Lecę na złowa niedobnie. Lecę i merdam ogonem. Moje rogi.
zwalone. Ożeż ty! A skądżeś się tu wziął? Jakżeś się tu dostał? Toż ja pilnowania dałem rozkaz. Boże! No diabeł! Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Ja jest twoim przyjacielem! Dogadamy się, kolego! Oj tak, niechcący. Niechcący mi się rzekło. Odejdź. Idź precz, niechże cię pochłonie piekło. Niedobrano jest nas para. Zobacz, ja, król, Herod i ty. Bies, stary. Niepotrzebne mi twe czary. Niepotrzebna twa poręka. Odejdź. Odejdź. Odejdź, bo mnie świerpi ręka. A to jeszcze się zobaczy. Czy zaśpiewasz, król, inaczej? Czarne chmury nad twą głową. Lud dziś chce mieć władzę nową. Powiem ci w sekrecie, powiem bez pardonu. Mają dość twych rządów. Chcą cię zrzucić z tronu. Jak się dobrze nie okopiesz, z władzą żegnaj się, mój chłopie. Najpierw z władzą, no a potem żegnaj się ze swoim złotem. W mym królestwie nowa władza. Panie szatan, no pan przesadza. Betlejemie, diabłeczku, mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny. Nie ma tam żadnej groźnej dziewczyny. Chociaż, skoro tak mówisz, a ty skąd wiesz? Wszak służby specjalne, no a z nami lojalność nic mi nie doniosło. Podsłuchałem. Wszak podsłuch to moja specjalność. Więc co robić? Gadaj, czarcie, by się nie dać na pożar. Czuję swym kosmatym uchem, że zanosi się na fuchę. Powiem ci w sekrecie, powiem ci coś w skrycie. Jak mnie posłuchasz, to władzę zachowasz na całe życie. Będziesz pijał ptasie mleczko, ławił się w luksusie. Narodziło się dzieciątko, leży w szopie niebożątko. Narodziło się z panienki. Pójdźmy wszyscy do stajenki. Pójdźmy wszyscy do stajenki. Do Jezusa i panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, matkę jego. Dziecku. Moszku!
Powiedz by, no to kogo cię rozpogą? Wysiądź w niedzielę, rozdzielą do stołu. Życie, życie, Bośku! Ja nie pójdę, bo was nie zdrowo, a ja sam. Ja nie chcę między wami żadnego wysiadku. Życie, życie, chodź tu szybko! Ja nie pójdę, bo tam odkrywę wszystko. Mogę się przewrócić i wygłowić wszystko. Życie, życie, na rozkaz króla! Chyba się na rozkaz króla. Leci się ta stara lejba powoli, bo mnie w biedzie lewa noga boli. O Boże drogi! Boże drogi! Jakie tłowe wysokie progi! Niechaj będzie pochwalony. Ja przepraszam, że jestem nieogolony, ale u nas taka młoda. Musi być pejsi, musi być broda. Ja chciałem was tu wszystkich powitać, takie gronko zacne przybyć. A gdzież tu jest król? Gdzie król? Ty król może? Ja ty nie król. To może tu król? Ty król? A tu jesteś najśmielszy pan. Żydzie, ty baranie! Kłaniam się, najjaśniejszy panie. Żydzie parszywy. Panie, zied Boży krzywy, ale nie parszywy, nie. A gdzie to żeście przebywali, kiedy was tu potrzebowali? O panie, najpierw to ja był se w Palestynie. Tam ziem leżał na ladnej dziewczynie, a potem to na Ukrainie i na Pecynie. A i byłem też w Brukseli, tamśmy gałę zaratnęli. A i byłem też w Warszawie, bo miał wrzeć do mnie sprawę. I z Torunia też dzwonili, ale mnie miał wolny chybili. No i tak muszę kończyć to swoje kazanie, bo ziem od Hieroda dostał za wyzwanie. A Żydzie, ile to ty masz lat? O, panie, lat? To ja mam tyle, co na Liszocie łat. Każda łata ze 3 lata, a że łat jest ze 30, to i lat mam ze 40. Życie, a ile to wy macie dzieci? Dzieci tu mnie tyle, co na kupie śmieci. A że śmieci segregacja, to i zwiększyła mi się populacja. Myślałem, że mam 4, patrzę w domu, jest 7. Jedno ślubne, 2 przyślubne, 3 małżeńskie, i jeszcze jedno panieńskie. Może i dużo powiecie, ale po 500 dają na dziecię. Ale żeście się, Żydzie, rozgadali. Powiedzcie no, gdzie to się narodził Bóg? A Bóg to się narodził w ogrodzie. Gdzie się narodził Bóg? A Bóg to się narodził w lesie. My go tam ścinali, potem rąbali i w piecu opalali. Życie! Gdzie się narodził Bóg, król żydowski? Choć to ja nie mam tego na czole napisanego. Prawdziwy Bóg, Mesjasz, raz mówi Bóg, raz mówi Bóg, trzeci raz kozie róg. Panie,
Trzeba było tak gadać od razu. No bym poszukał księga twojego tato. Król żydowski. Król żydowski. Przecie ty nam, panie królem. A jak tyś się rodził, to my tańcowali, my śpiewali. Myśmy takie wino pili, co byście, panie, nie tylko w nim nogi moczyli. Rozśmieszyliście, Żydzie, króla Herona, rozśmieszyliście. A rabinie, powiedzcie, no, a ile to tak naprawdę jest tych waszych bogów? Bogów to tyle, co w garnku kierunku. No, a jakie te wasze bogi? No jak, polskie, polskie, nasze. I wasz. A skąd wy jesteście? Od Brudelówki, panie. A czym wy jesteście? Od muzykanty, panie. No to zagraj, Żydzie. A nie umie, maj. Muzykanty grać nie umie, no to śpiewaj. Moja babka narzekała, nie miała, biura wino zmarowała, bo by takie duże miała. Gdybym miał śpiewy głos i święcone wodę, wszystkie budy panie zmieniłby na modę. Ochociła mi się koza, sami tym naczynie porodziła łysy koźle, nie wiem co to będzie. Tych łapał za ogonek, a łodziej za muśki. I tak sobie potem wuja, jak podnoszą niuśki. Żarty sobie ze mnie stroicie, Żydzie? Ja was zaraz moim berłem po plecach wymucę. Ale co co bić? Co co bić? Jak trzeba, Żyd zatańczy, Żyd zaśpiewa. No to śpiewaj, Żydzie! Ja bum bum, ja bum bum, jak wy chcecie, to ja gram starego hrabina. Przydusiła drabina, na młodego wojska, taka pęka Zośka. Nie, ale wy głupoty śpiewacie, cóż wy za jakiś repertuar mi tu macie? Patrzcie no tu do mnie, patrzcie tu do mnie. A powiedzcie no wy mnie jeszcze. A jakie to wy gospodarstwo macie? O, tak, gospodarstwo to ja mam strojne. 4 koty do roboty, 2 myszy dojne. Ile, ile, ile? 4. Gdzie? Nie? Życie. Ty baranie, to już wyliczyć nie umiecie. Żydzie, baranie, powiedzcie wy mnie, jakie to wy mieliście przestrogi, kiedy weszliście w moje królewskie progi? O panie, przestrogi to ja ci miał takie, jakem jechał od Przemyśla, złamał mi się kawał dyszla. Jakem jechał od Gromniczki, okazały mi się 2 świeczniczki. A jakżem jechał ode młyna, zdechła mi szkapina. Panie, ja płaczę, moja żonka płacze. Panie, ja ci zaraz się to wytłumaczę. Ty mnie nic nie tłumaczycie. Ja cię cały czas pytam, gdzie się narodził prawdziwy Bóg, Mesjasz, król żydowski, który ma zapanować nad tobą i nad całym światem. A to dać była gadać od razu. No to ja nie mam tego na czole napisanego. Posiadajcie to do Bibleja swego. Lutek, chodno tu. No, to jest stołek. Ach, to jest Biblia wszystkich świętych. Tam na stronie 110, a
świętego. Mama Romanego, nie muszę się ruszać. Chociaż tu nie pachnie nędzą, a na świecie to by święto. Powiedz mi, Lucjanie miły, gdzie tu będzie w tej Biblii? To będzie tu. W V wieku żona Nerona kąpała się w mlecz, a to nie to. O jest, jest. Bóg Mesjasz prawdziwy narodził się w Betlejem mieście. Tam się pospieszcie, a go znajdziecie. Czyli tak. Żydzie. Żydzie. To ja cię zaraz pouczę, jak cię moim berłem po grzbiecie wymłócę. Biblię porąbcie, poczekajcie i w piecu dajcie. Idź precz, życie! Na cóż mnie bić? Na cóż mnie bić? Na cóż mnie katować? Kiedy ja wstanę na jej mamosie, muszę nasierować. A gdzie? Tam za piec? Kiedy tam były ladne kobierki, Maśka skoczył by coś takiego. Żeby tam były ładne dziewczynki, Maśko skoczyłby przez drabinki. A tam, na mój. Stary lejba Mosie, muszę maszerować. Zejdź mi z oczu, Żydzie. Ja bo cię nie znoszę, ja kogo innego o radę poproszę. Pamiętaj, Herodzie, po mnie przyjdzie taki, kto ci narobi koło sraki. Narodzone wczoraj dziecię. Mówią, jedyny na świecie. Powtarzają cuda. Powtarzają dziwy. Mówią, że to król prawdziwy. Dziecię nowonarodzone weźmie berło i koronę. Spoko, królu, nie bądź tchórz. Pozbędziesz się go i już. Ale jak to zrobić? Powiedz jak. A więc musisz zrobić tak. Zabić wszystkie dzieci. To jedyna rada. Niech król da rozkazy i już nic nie gada. Stój, Herodzie. Ja ostrzegam. Dobrze się zastanów. Za bezbrodnie pójdziesz przecie przed Trybunał Stanu. Oj tam, oj tam. Ja przed Trybunałem trzeba się będzie stawić. Zawsze, jeszcze, przecież mogę siebie ułaskawić. No, uratowany twój tyłek królewski. Twardy jesteś, królu. Nie roniłeś łezki. Nie wie nawet Herod głupi, jak go tanio diabeł. Ogra w łapki, wino pije, a śmierć się za rogiem kryje. Czegóż się nie robi, by władzę zachować? Twoje zdrowie, czarcie, możemy świętować. Hej, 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 Herodzie, królu. Chcesz umrzeć we śnie? Czy w bólu? Bułeczku,
gada o śmierci. O, coś mnie bardzo drapie. Coś mnie w brzuchu wierci. Śmierć innym zadawałeś. I sam się dobrze. Zamachnę się swoją kosą, a diabnik ciebie do piekła poniosę. Przeszły mnie po plecach ciary. Kostucho, kochana, no zmień swe zamiary. Łapówka dla śmierci nie dopiero. Za świecidełka mam zmienić zamiary. Korupcja w moim pachu. Pokniżę się pustę. Sam walczysz z korupcją, a chcesz dać łapu. Ależ ty herodzie głupi, od śmierci nikt się nie boi. Przychodzę nieproszona i nie zapowiedziam. Tak samo zabieram żebraka. Kostucho, pokala, daj mi trochę czasu. Daj mi trochę czasu. Nie bądź mazgajem, nie bądź hałasu. Popatrz, diabli na ciebie czekają, już widły nas stawiają. Tam nie wybani z tego frasunku, nie bułeczku. Szatanie, chodź mi do poratunku. O, nie z tym ciałem. Co to, to nie? Wezmę cię na widły i strącę do piekła. Żeby ta gadzina z piekła nie uciekła. Za twe grzechy, za twe zbytki, smaż się w smole. Na mym koncie trudny króla Marte. Szef Belzebu da mi awans. Będę arcyczartem. Co poszło? Padł ze strachu. To już się nie rusza. Czuję, że już z niego wyszła robaczywa dusza. No cóż, no cóż tu przysiadł? Ja po duszę. A ty życie? Ja po skórkę. A ty kostusz? Ja po ciało. Podzielimy się, choć mało. Nie bójcie się. Mam dobre zamiary. Niech was Bóg obrania od wszechczesnych krajów. Niech was Twórca darzy najdłuższe życie. Ja będę czekała ubrana za płotem. Mimo wszystko wszystkim życzę na tej sali, byśmy się ze sobą rychło nie związali. Przyjmijcie też od Żyda życzenia na raty. Żyd dzisiaj biedny, bo nie dostał wyklaty. Wszystkiego najlepszego od starego Żyda, bo i od baby, i od Żyda na pewno wam się przyda. A wy, jeśli przykazań Bożych przestrzegać nie potraficie, z
zło szerzyć będziecie, do piekła traficie. 200 lat minęło, a o mnie wciąż pamiętają, bo przynajmniej raz w roku o mnie wspominają. I wlecze się za mną ta niechlubna sława. Przez lat 2000 trwa na mnie obława. W nowym roku życzę wam szczęścia. Od świtu do zmroku. I czy to miasto, czy to wiejska zagroda, niech wam wasz Bóg nie ześle drugiego Heroda. Jako zwiastun Boży radosnej nowiny pragnę dziś dotrzeć do każdej rodziny. Wszystkim bez wyjątku niech Bóg błogosławi, a Syn Jego Jezus niech was wszystkich zbawi. Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyście mówią chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, a ją budzi przy dolinie pasterzy, co paśli pod borem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, a ją budzi przy dolinie pasterzy, co Oh,